Быны мин беренсе класска барғанда Уфалағы ағайым өйрәтте. Беҙ бөтәбеҙ ҙә гармунда, мандолинда ла уйнайбыҙ. Өйөлөшөп ултырып, миҫалымды әйтсәм, 46-нсы йыл, 45 ағайым һуғыштан ҡайтты. Шунан 46-нсы йыл элек уҡытыусыларҙы бит кирәктән кирәккә ебәрә торған. Бына ауылға ҡайтҡайны, ағайымды Аҡташ тигән ауылға, Аҡташҡа, аръяғы, Йәнтөҫтөң аръяғы. Шунда уҡытырға ебәрҙеләр. Ул Йәнтөҫтәге